Shalom. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Terlumobi ma dihamu nama dohoti permingguanon secara online. Tong dodohonon nami selamat hari Minggu. Jala selamat mengikuti ibadah. Dihamu ama nami dohoti nami nang naposo bulung. Adarang so tapukka permingguan tahun jumula mahita martang yang di bagasan roat tabi martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhan ta mari de mahita. Hite gawarni debata ama dot gawarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gawarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tano. Amen. Saya ingot ma ale Jehovah akadenggan nibasam dohot asini roham Aisyah narobi doakai asa unang marsurak-surak akka musuk kumidaaw ale debatakku marhapo sa tuho doaw sayunang pailaaw. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatapo hami bang somon. Aidang maju aho mangalehon anakmu nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa tao non na haleao do siak ni bagi. Sahat rodi hau pinar silang. Saitu paki hami marhite-hite asini roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha. Songon anak haholongan ni rohami diak kasih taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia marhite-hite hami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu reminiscere sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik na pasapuluhon patik parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au baenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di Bagasa naik na di Torunitano. Yang go tunggabe si Sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalan na. Ai hona uhum na dosogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiahon hari minggui. Dina ono mari maulahamu nasa siulamu. Alayang guari papituhoni. Ari para dianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutan ni halak pena mangebati hutam. Ay di na onomari do di topa debata langit dohot tano. Dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di baheni do ibana di pasu-pasu di bata Jahoba. Hari para diananai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasanga pemudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho patik paonopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakuk
patik pawaluhon unakko manakko, patik pasiahon unakko olo maka tidakon hatana sotutu maraloho donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidongammu, dang jadi haliangan niroham donga saripe nidongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidongammu. Beha podok ni debata taringot tupatik nasapului odo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parrimas siluluhod dosan ama-ama tu pinoparna rodi sudut pateluhon rodi sudut paopaton pinopar niaka nasogoroha diau alai asido rohaku diakan namar ribu-ribu akan namar kolong niroha diau naso mangalaosi patiki ido sahatna atong rap mangidogo mahita siat Tuhan debata Allahumma ulahun nahu bartu patikni amin tapuji Tuhata marede mahita Tatopo ti madosata tu ado pani debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo napatupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehom matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha por tibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot hasesan ni dosa. Songonodo pakaholong ini debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na salileng nilileng na di ibana. Hasangapon madi debata na di ginjang. Tapuji Tuhata mari dehuria mahita. Oh
matangihon mahatani debata epistel di minggu sadarion ima natar surat di buku Jeremia bidu 30 sada mamuka maisian ayat 30 sada saat rodi ayat 34 tajahama marsikat soring idama narodo aka ari sogot ni najahuba kukau kumapa dan nai baru tu pinopar nesi Israel doho tu pinopar nesi Juda. Ayod do padan si bahenok kutu pinopar ni si Israel. Dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonok kumapatik tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku doi tu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amen. Tapuji Tuhata marid de mahita. Tidak koma hapor siao tai songon nahina tidak kon didong atas hapor siaon disadok portibion rab mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu nasuat dusan na tumo palangit doot anu au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuan ni si Maria nagabigabian siatot di parbadia at orang sohabu Tuhan
Piro tu hatta na tumaon na gerlit di panghukuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana ni lau pinarsila na tua tu banua toru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluan na manai tu surgo lau hundul sisiam di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isi maibana pai mamulak sebutu tanon manghukumi alak na mangulu don namate au forsea ditodi parbadia jalado sada uria nabadia uria atau panjala Kristen akan nabadia dohon di hasesan di dosa dohon di hatai namandok mulak mangulu seud daging di halak nam mate dohon di amaluan nasora sudah. Amin. Tapi kima kor punguan lansia.
tabegima titing namasa dohot nanang si pamasaon ni huriata. Shalom, horas madi ita salutna. Titing namasa dohot si pamasaon ni huriata Minggu tanggal 1 Maret 2026. Sada romai pakkobasion. Sada titik sada goar ni minggu sadarion minggu reminiscere. Topik Balgado holong ni rohani debata di Portibion. Sada titik dua Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion tanggal 1 Maret 2026 di parmingguon pukul 10.30 WIB patu paun ni huriata do acara Padidion Nabadia tu tolu halak dak danak keluarga ima sada keluarga Denny Evi Robinson Tambunan Inata Yuni Hanna Boru Simajutak Sian Wek Cililitan Besar. 2. Keluarga Pesta Krisdianto Sibarani Inata Regina Imeldawati Boru Siaturi Sian Wik Makassar Sada. 3. Keluarga Jekri Hasibuan Inata Dewi Deborah Tri Putri Nesia Boru Siaturi Sian Wik Makassar Sada. Sada titik tolu ruas nama ulang tahun papitu puluhon. Sada di hari Kamis tanggal 26 Februari 2026 Amata Wilson Batubara gonop butar-butar gonop marumur 70 tahun sian wik tengah. Hobartu program ni huriata pasahaton ni huria do ulos turuas namar ulang tahun 70 tahun. Sian ias ni rohani keluarga dang pola di jalona sida ulos sian huria. 2. Di hari Jumat tanggal 27 Februari 2026 Amata Situa Richard Panjaitan gonop marumur 70 tahun sian wik Keramat Jati Sada. Obartu program ni huriata pasahaton ni huria do ulos turuas namarulang tahun 70 tahun. Sian ias ni rohani keluarga dang pola di jalon nasida ulos sian huria. Tatangyakon ma nasida asa dilehon umur nagajang dohot hahi pason. Sada titik opat. Titing naing marbagas. Titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Patrickson Christian Sianturi STMT anak ni Amata Insinyur Edison Sianturi tubuh ni Inata Linda Boru Silaban, ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sian Wek 3 Mei. Dohot Orwana, Dr. Adelina Tampang Alo, ruas ni Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Boru ni Amata Nicholas Tampang Alo, tubuh ni Inata Eveline Theodorus. Pamas-masuon di Patupa di hari Minggu tanggal 2 Maret 2026
pukul 10 WIB di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Di pasu-pasu Tuhan debatama sakka parsaripeon nasidai. 2 Romawi, Dewan Koinonia, 2.1 Punguan Ama. Di hari Jumat tanggal 6 Maret 2026 nanang ro patu paun ni Punguan Ama do acara bona tahun masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna. Di sosohon matu sude anggota Punguan Ama asaria madohoti acara bona tahun i. 2.2 Periodisasi Punguan seksi pengurus WEK dohot pengurus klinik. Di tanggal 31 Maret 2026 nanang ro laho berakhir ma SK kepengurusan Punguan seksi Punguan pengurus WEK dohot pengurus klinik alani i di sosoho matu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, doho Dewan Diakonia, laho patu pahon periodisasi di tiap seksi dohot Punguan na adong ditoruni koordinasi Dewan. Suang songoni tu situa wek asa patu pahon periodisasi kepengurusan wik. Jala molodung adong goar-goar na diririt gabe pengurus na baru dilaporhon matu sekretaris ni Huriatta na lumabat tanggal 15 Maret 2026. 2.3 Seksi remaja dohot na Poso Bulung. Di hari Minggu tanggal 15 Maret 2026 di Patupa seksi remaja do periodisasi pemilihan ketua remaja maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB. Pemilihan ketua seksi na Poso Bulung maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB. Di sosoho matu remaja doho na Poso Bulung ni Huriatta asa madohoti pemilihani. 2.4 Ruas Nataba. Mamuka hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 nunga tajalo gabe ruas keluarga Dr. Hiras Pasaribu MSI AK Inata Osta Agustina Boru Sirait naro sian HKBP Resort Yogyakarta Distrik 18 Jabar Tending. Tinggallah sida di Jalan Kirai, Kelurahan Tengah, Kramat Jati. Masuk Wik Tengah. Bolo rodo nasida di Tikion, di Parmingguan on, pindang hidup matu keluarga Jongjong ma di Ingananna. Mulai tema horas ma tatangyakom mana sida anggiat gabe ruas na mangulu di Huriat tahun. 2.5 Ruas Napida. Mamuka hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 nunga pida ruas keluarga Henry Yanto Sihombing Inata Luvita Insani Boru Silitonga, Sian Wek Makassar 2, Pida tu HKBP, Kirap Remaja Silengsi, Tatang Yakon Manasida, Anggiat Gabe Ruas, Namangulu di Huriai. Tolu Romawi, Namar Ragam, Tolu Titik Sada, Pembinaan Parhalado. Nadi hari Kamis tanggal 10 Februari 2026 sahat tu Sabtu 21 Februari 2026 nunga di Patupa Huriatta pembekalan Parhalado HKBP Kramat Jati Saresot
nama ringanan di Nasi Resort, Sukabumi, Jawa Barat, jala mardala do ulauni dohot denggan, anggiat makorhon pambekalani, boy lam tu dengganna pakkobasion nasida tujulan nyarion. Moliate dihamu amang nami dohot inanami, anggota tim kerja pembekalan parhalado, nama ngalehon roha, pikiran dohot tenaga, gabe dengan mardalan pembekalan ni huriatta. Di pasu-pasu tuhatta mas hamu saluhutna dohot keluarga. 3.2 Buah-buah dohot soso-soso sian panitia pembelian tanah. Shalom, horas ma dihita saluhutna. Totong ma tatangyakon dalarap manupahi, asa tulus sakap laho palesehon, manang pelunasan manuhor tano di ujung ni bulan Maret 2020. Nang songoni laho paulakon akka pijaman napa juluhon manggarar tanoi. Tahokop jala tatupahi ma amang inang nang naposo bulung marhite sumbangan per meter persegi. Dohot padalan proposal urang dope. Sumbangani hira-hira 427 meter persegi. Nai asa sikop sude hapor luat tuak tukot seret tano on nai barui tajalo ma proposal sian panitia songonima pinasa tuhita saluhutna. Tuhan ma nama masu-masu hita horas. Songonima sahat nititing di mingguta sadarion akan aso jinahon dititingon boy ma tajaha di WA grup wek tabi manang website HKBP Keramat Jati. Shalom, horas. Tabigima kor punguan inahana.
Tapuji Tuhata merede huria mahita, uhut papungupelian sadaa dot sadabi. Bye.
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Barita nauli di hita di minggu sadarion imana ni enet si buku ni si Yohanes. Bidu tolu mamuka sian ayat sada rodi ayat 10. Targajang do ayaton. Alay-taleho majorohatta ayat dia mana menarik turohatta. Alagajang do unak pula godang sada ayat pe dia mana menarik turohatta tagan hujaha annon. Asa adong masa halak sian akka parise situa ni Yahudi namargoar Nikodemus. Naro borngi manopot ibana jadi didok mamadok ibana. Guru nami huboto hami do ho guru naro sian debata. Aidang tarpatupa agiaise tadda songon nabi nahemmi. Iya so debata donganna. Dungi nina Jesus mamangalusi ibana. Tutu situtu do nahudo hotu ho. Ia sotubu jolma sian gijang daktar bahasa marnida harajaon ni debata. Dunginin na si Nikodemus mamaddo ibana. Songod dia ma tarbahin tubu musay halak. Ia naung matua. Tung haulahas sama mamasuhi siubeon ni inana asa tubu. Jadi dia lu si Yesus ma. Tutu si tutudo na hudohot tuho. Anggo sutubu jolma sian aek dohot sian toddi. Dang habongotas sahara jaon di debata. Daging dona tubu sian daging. Toddi dona tubu sian toddi. Unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubu hamu sian gijang. Namangulus do alogo do pak lomoni rohana. Dibege hodo parngongosna alai dang dibotoho habor hatanna manang hasahatanna lao soni do ganup naung tubu sian toddi. Dungini nasi Nikodemus mamangalusi ibana songo dia matarpajadi i. Jadi ninna Jesus mamangalusi ibana ho guru ni bangso Israel dang dibotohoi tutu si tuturu na hodohol di ho. Huhatahon hami do na huboto hami. Jala huhatidakon hami do naung huida hami. Gabedang dijakon hamu na huhatidakon hami. Gariakana di tanoon huhatahot tu hamu tak porsea hamu. Tung porsea mahamu molo huhatahot tu hamu akkana di banua gijangi. Dang adong nama naik tu banua gijang. Ia so naung tuat sian banua gijang. Ima anak ni jolmai. Na di banua gijangi hian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa uluhi di halongonan. Songoni naing patiboon anak ni jolmai. Asa dapotan hanguluan na sa liling-liling na ganup na porsea di ibana. Ay songonod do holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasalay di lehon. Asa unang magu ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling-liling na di ibana. Ay dang na disuruh debata anahi tu portibion asa uhuman na. Naing paluon na portibiot tahe ubahen na disuruh. Ido sakna. Songon na mauldo ate. Lala songon na mauldo alani minum mo jawab. Situa Profesor Nikodemus. Alina ngapa lepa margana mana marga stijak kurak kuboto. Situa Profesor Dr. Nikodemus. Roborngen madapot tu Yesus. Guru nami ninay bana. Hubo todoho
narosian debata. I know you ninna mole hutanami di litong huta. Huboto dohoin. Narosian debata. Hutad dari huhasian herat tersoni marupani. Hutad dari guru narosian debata doho. Aida ngadong nabui patupahon tadda si songoni. Nabui patupahon halongangan si songoni. Iya so mardongan debata. Dia tahu. Dia kenal. Ngasaha rodisi pengetahuan ni profesoron. Hutad doho guru nasihat debata doho. Aida ngadok kalak nabui patupai siad dirina. Iya sona didongani debata. Jadi macai torang dua teh. Alena kinda kuboto mang na nongi jahalan siod doho ruatur puhoni narwako. Ayalana ede nakin adonggo saponggol di demune nakin na tubuh siad daging nama dua di daging tuh hamagoan. Nama dua di todi Tuhan uluan, berarti adong don na tubuh sian daging, adong na tubuh sian todi. Nong isa hamu ya don. Alira sama profesor hamu horwat yang etor boto hamu halatan date. Anggo profesoron, bingung do profesoron. Ida mada. Dungin ina Yesus mamang lusi ibana. Tutu si tuturu na hudohot tuho. Ia so tubuh jolma sia gijang. Dang tarbahesa mida harajaon ni debata. Ia sutubu jolma sia gijang dang tarbahesa marnida harajaon ni debata tubuh sia gijang tubuh sia surgo proskunein ninna di hata junani tubuh sia gijang lahir dari atas ninna tubuh sia surgo molodang tubuh sia surgo dak tama ibana jaladang jadi bongot ibana tu harajaon ni debata. HP profesoron ngagudang mersiajar taringok tuhatan di debata. Ngadi bote bana taringok tuhara jauh di debata sian sihai teh honna siap persiajaranna. Ulahon nadenggan, ulahon patiki, unang mengulahok kajahatok ko, ikut songonon, ringgaco marminggu, ringgaco martangiang, buah peleamu biru-biru tu debata, mulai kumatok buah lobu, dak saya hola biru-biru. Nga ya cari banu. HP tok puro madok. Bah. Yang goso tubuh segijang dang jadi bongot tu harajaun ni debata. Dungi ro profesoron. Inne bana ma. Sungguh dia ma bahen terbahet tubuh muse halak ia naung metua mulodung lansia tung haula hassa mama masuhi sibeon ni inana satubu bama perjari ninna jadi na logis do profesor memang ahli do ibana boama lansia muse tubuh tu sibeon ni inana pengamoding na muse tang mungkin be tang masuk akal beonin tang masuk akal. Bagaimana mungkin ninna masuk logika nibana logika nama cai denggan alai do Yesus ma tutu si tuturu na hudohot tuho profesor anggo so tubu jolma sian aek doho sia toddi dang habongotasa harajaon ni debata idi banda tapatu papa didion nabadia sabadario tutulu danak tubuh sian aek nabadia majalo toddi porbadia majalo hasesan ni dosa majalo hanguluan na baru dipabongot tu harajao ni dibata asa padidion nabadia na tubuh sia toddi dui na majalo toddi ni dibata dui na majalo hasesan ni dosa dui majalo ngulu na baru dui jadi ikut tubuh do sian aek do sia toddi asa habongotasa harajaon ni debata imana kine denilan siai ayat naormi daging do na tubuh sia daging toddi do na tubuh sian toddi jadi bicara cari hari repe talatik matod di todah talatik matod di tahun bicara cari hari repe
taulahom manadenggan ninna. Ay mangulah nadenggan ope ikon namar toddi do. Godang do ulau nadenggan alay asing pemahaman na. Ay bereng mada haro hamulah tu terminal. Ay jonok go terminal rabuta canokan. Gitu. Saya kadang atana di si akan burju do halahon. Dia rapok sianon iliatuson. Gitu. Haburju do di nasida. Haburju do. Mula hami di syatar torang do. Hami par syatar majora. Ali dak sudi aruk sede dua halak di pasar Horas Guarna. Icope sianon iliatuson. Alhado melayani di penjara. Jadi nilayan mapaju pamaro akka dongan akka par dua jari do Guarna. Ayah hado hamu pang jak sesongoni dinggak kamu namar Tuhani do akka na di penjara on. Jadi mulala kami melayani itu pasar Horas, ala melayani do kami tiga mahasiswa. Hohom sudi dang adong natangis darung na hohom. Ngai tori boto pertiga-tiga ngaroh-horo parestiti ateina. Ai hohom sudi tenang. Alai hola salpu 10 menit ngamanganggu isan dompet tunin na mangamgu isan dompet tunin na rupani. Ibu buat rupani dileot tudongan haburju dui dihalahi. Ido tonganda. Ai masyuru paddo pacopeton tudongan na pangarapok. Ido tonganda. Haburju dui alai haburju ni halahi. Anggo bicara cari hari taulah manadenggan dan siana kidak tu si maksudna kan tu toddi do tu akka hadenggan do mangulu di bagasat toddi masuk di bagasat toddi ayang go mangihutu turputa epistel nakin ba dak pola gejang bisa mito pasahaton alana di epistel teh nakinar teh namari pola teh do di si surat tonok ma patikku tu dia do teh nakin otik gororok pertanyaan korona tuare judion. Nasoro dong pertanyaan. Suatonon na tu bagasan ate-ate. Tu bagasan roha. Ima naginoaran dihita panggorani roha. Ala torop na behitaon na tubuh dihitaan, hado hau manakko hepeng ngamakmu. Ah ya aduh hati saru pada hita. Coy mak unak pala marsak kamu saru pada hita. Tikineng membuat dompet nei ba tup itor di bagus. Itor kahit hati-hati. Ngabena dinarik di petangan musi. Nila kamu si tergeleng gotong dompet naukan binuka resleting ngabuti. Ala panggorani rohe mado unangena. Setiap kali kita mau melakukan yang jahat itorodo panggorani mado unang. Alela majujutu talo. Ay to medak pole bindu mesti dipaksa. Ujung leling panggorani rohai la mojab. Jela mabena jahat pirung leling lo memesih gebenda panggorani rohai. Ida bejol magurang sursar. Aladang bedi tangiho panggorani rohana. Anggo kena tubuh sia gijang disuat debatado patiki tu bagasan rohana. Dilehem merhite tordii ima patik holong ni rohai patik rayai ido mangojar hita mangulahon akan adenggan ido banakin anggo inahan nauda sehola nama jawla pola pi holo perohanami tuhani sodangi ho inna gale hami dileho gugu inna te bunai hamuate gale dileho gugu gulab ipatorang roha hacit diapuli. Ay memang gebet cemburu do akka hami ama tu hamu ina aliang gorong amuna ina daong akka ama do cemburu mamereng ina handada ala sedi dongani tuhani anggo dong amuna ina daong basa tung tordoho tinna jadi ima tebunan namar Tuhano tubuh sia naik dohot toddi di bagasan ate-ate ide banda di ayat namangihu di dok unang malongan rohama lahurok toho tubuh hosian gijang mangulus dua logo dopak lomo ni rohana dibagi horo parngongosna alerang diboto hosia dia harorona jaladang diboto hola tu dia parlaona songoni do ganup na tubuh sian toddi
Jenga tulu na kipadohani ate, parjulu, tubuh sia gijang, tubuh sian aek doh toddi, tubuh sia toddi, jenga tulu padohani, sarupa doi, tubuh sia gijang, tubuh di bagasan aek doh toddi, tubuh sia toddi, sarupa do lapatan ni, marngolu nai baru, inilah lahir baru, oddo tubuh nai baru, jala bahama masai. Bahama masaina sarupa do suku-sukuta do suku-suku ni profesor Nikodemison tung bohama parmasanininna tungi Roma Tuhan iman do ai do hasianinna ai haruna di pertibioku hatahot tu hoso di tangi hokko tangi boto hape guru hoi muninna apalagi manusia surgui molu hatahot syakoninna ai ikon nasya gijangido muse asabui mulak tu gijang ninna ise mai anak ni jolmai ninna alai patibon na do anak ni jolmai parsilakonon na do anak ni jolmai asabui buanon na ditanot tu gijangi ibana do narosye banua gijangi parsilakonon na memana songon na dipadan na robi songon ulok na pinatibonai didolohi manangisa na mamereng do pa ulohi malum sahih na ninna manangisa na mamereng do pa ulok na pinatiko na didoloki malum na sida dapotan hanguluan soni ma anak ijolmei patibonna parsilakononna isana memereng silang ni Tuhani dapotan hanguluan memana rodi saliling nililingna asat na tubuh sia gijangi ima na tubuh sian Yesus Kristusi ibana do raja na pinabakki ni amai asa bongot hita tu hanguluan na sora suda ibana do noro sia gijangi jala bonon na mahita muse tu gijang tu surgo hasonangani Idi banda dong pernyataan ni turput di ayat 10 mina tarbaritai nama dok tu hita anggong ngasudi hita maboton rak majolo hita madok ai songonondo holong ni rohani debata di portibion pola do anak nana sasalei di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan na saliling nililingna di nasida atong hokma hanguluan na saliling nililingnya di hita imata haburzuho ganupari imata tangiako ganupari tajalo mai holong ni rohani di bata amatai ima Tuhan Yesus Kristusi si padua hita martangiang mahita ale amang pardenggan basa terpuji magoarmu ala di luaso hami tubuh baru tubuh sia gijang tubuh di bagasan aek dohot toddi tubuh di bagasat toddi asa toddim nama Tuhan waeng namian dihami di bagasan ate-ate nami di bagasan rohanami laus nunga miad di sipatikmu ima patik holongi saya tugu-tugu mahami tutu marhite toddim toddi perbadia itu hanguluan nadenggan hanguluan na seliling-liling na sihirimon nami hanguluan na denggan na godame do holong dison di ingananon di ngulunami siganupari tung mauleate rohanami Tuhan ala saluhuk nai mangasahon holong mi mahamin waeng manangyakot tu adopamu sudi ruas ni huriamon Tuhan diakka ulaun nasida siganupari saya todim mamanugu-nugu asa dapok dina sidang ngulu na denggan dau sian hajukaton alai disodangi holong ni roham hutangi aku kami na karuas ni huriam naung boho dapot asini roham tua sian ho amang Wilson butar-butar dohot amang situa Richard Pajaitan naung gonop 70 tahun natu hari doh 2 hari nong salpu oh Tuhan tu tangamu mana sido pasatami las do rohani huriam marningot ganup adong na marningot 70 tahun ay digohi hatam jalan na sida naing bongok ma tu bonus ni haporseaon bonus ni ngolu ay nunga lewatan ni sida marumur 70 tahun saya pasu-pasu ma Tuhan nasida di bagasa porsni roha mangoloiho asabui nasida marsihoho di asini roham jalabui nasida manugu-nugu kapino parna di lomoni
roham sabing. Debata para siroha hutangnya ko kami donang akka ruas ni huriam na tongon nuaing dirawat di akka rumah sakit amang sidabutar di Uki, Kasdim Manihuru di Harapan Bunda, Charlie Huta Barat di Ridwan Meuraksa, Nyonya Manalu Boru Silaban di Keramat Jati, Nyonya Syehan Boru Simajuta di Pasar Rebo. Tuhan, apa matangamu nago pasu-pasui, mangalihog gugu, tunasida. Asabui sumuang dihilala, bo dapok nahahi pason, alena lumubi ima, bui dihilala nasida, hodo debata nama jaga dohok mangaramoti nasida. Song ni karuas ni huriam, namar sahid di bagas nasida be pemulihan, saya ramoti nasida marsada-sada be, jalalehon gugu dahi pason. Asa bui totong nasida marlas ni roha, dia dopam. O Tuhan debata para siroha na semurung bican naung di luas sohami majalo holong ni rohami. Sailam tabai ma holong ni roham tuhuriamot Tuhan marhiti akasakap ulau na denggad di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu ma pembekalan parhalado naung marujung asalam margugu nasida patulucot tohonan nai dapatan pasu-pasu siakko nasida dohot sude ruas ni huriam. Soni naka program si terusonon nami di son jambore parheon na posobulung dohot parheon seni dohot musik dia kawik saya ramoti ma asa bahen hasang apo di guarmu. Hutangi ako kami ma Tuhan tului anak kamu neng bongok tuhara jaumu sadarion. Saya jalo ma Tuhan. Jala loas ama dohot ina na toras naon di bagas pasu-pasum parmudu-muduhon ni anak kon sidona sama godang diasini roham dohok ni lomo ni roham asama godang nasida laho papatarhon babua na anak kon mudu nasida naung mendapot harajaumu mau liate marohanami di ho Tuhan saat di homang ulu nami ai hon na punahami ala ni Tuhan Yesus Kristus nahong patubuhon hami padua halihoni amen. Mared de mahita laos tapasahat ma peleata paduahon. Yesus Kristus Ido Raja pinabakit ni amana magomgomi sa sudin magomgomi sa sudin jalan sa jalmao tu ibana domar Tuhan para kopot kanabin para kopot kanabin seru-seruana lumaliang bangsana pasangapon raja ini pasangapon raja ini naligijang maruaso arajaan adikano mangaloy pating
mata dosa sadasa Alan Jesus dotu dosa anakku amanah ini anakku amanah ini nasaberet bangsana samarujung nongoluna tongkong manai tongkong manai Tuhan Yesus matur pahon nama luah jolmaon alani benar ini alani benar ini nunga sahat ngoluan sai tok tong do partuan di bagasan Yesus ini di bagasan Yesus ini Nuaing sah mahita tu acara padidion na badia di bagasan sadani roha mahita laho pasahat to dak danahon tu debata tu harajonna mared de mahita. Oh Jesus main berdiri do poso-poson sai Roma mengaligi Luhut manjalo di buana torasna nasida betuson ai pasatona tuhodak nanako Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akada danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pergugui manasida mangeahi hanguluan sogut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan nama buat danak sididionon. Tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akkasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot toddi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot nididi dapotan hanguluan. Alaina soporsea hona uhum sogut. Tangihon hamu madohot hata ni natar surat di surat ni si Markus.
Adong ma akan mabuat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang kasisian nei mana mabuat ni. Jadi dung dida Yesus, dung dida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Loas samu akada danahi rotuau unang orai hamu nasida. Ai di akasi songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudohot hamu. Manangi sepe anggo sosongo dana kibana majalo harajaon ni debata dang bongo tibana tu si dungi di haul ma akara danahi dia pehom matangan natu nasida mamaso maso nasida atong nuaeng hati dakon hamu majolo hata haporseotai rap mahamado au porsea namudak mangulu di hari patuluhon nama naik ke surga lahu tulkusiamun di bata Jehovah amanai perkuda dosa ni di sima ibana bayi mangulak surga utanaon mangurumi halan na mangulu jola aman au prosea atong alusihamu majolo hatana husukutonon dipangido hamu nuaeng didion akada danahon tubagasan nahina porsiamuna alusna salinai dipangido hamu nuaeng didion akada danahon tubagasan nahina porsiamuna alusna beha Nolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di hutun nasida hata ni debata alusna. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasah manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai buan hamu manasida tu adopani debata. Ale Liam Benicio Rex Dian Sibarani Hudi di mahu tu bagasan gor ni debata ama dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gor ni Toddi Parbadia amin saya diramoti Tuhan debata maho diha bobongot mon tu harajau ni debata rodi sa leling ni lelengna amin. Ale Ilona Cecilia Estel Hasibuan Hudi di mahu tu bagasan gor ni debata ama dohot tu bagasan gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan gor ni Toddi Parbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho diha bobongot mon tu harajau ni debata rodi sa leling ni lelengna
Ale Lukas Mikhail. Budi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni Toddi Parbadia. Amen. Sai di ramoti Tuhan de bata amaho. Di habobongok mon tu harajau ni de bata. Rodi salileng ni lelengna. Amen. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dana hotuho. Jala dijakon hodo nasida gabe anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanah on. Jala gabe panean dihanguluan salileng nilelengna. Asima roham doh diakana toras nidak danahon. Saya pargogoi jala ajari manasida manogu-nogu dak danahot tuho. Asarap nasida taruri diakka artani harajaumu. Mared de mahita. Saat mapeliat tahun tu di bata ali di bata amanamina di banua gijang hodo haroruan ni salu silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jelom paso-paso may jala ramoti asahor pahasya kami pilihanon pati buluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malo moniroham di banua tongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to giot tu pangujunan, palu amahami sian pangago.
alo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Mulak mahita di bagasan dame, selamat hari Minggu mari hita. Sangat di Jehovah nasib dibuli bagani holongna nang tarasami dilehon anakna nasasadai manebus kita jalma pardosai. Manusia las roham sembah menyembahka dapat Jehovah nasib dibeli manhite anakna Tuhan Yesus tungso hasuhatan do basanai